Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фыццаджыдӕр, Дзӕуджыхъӕумӕ цы бацӕуӕнтӕ ис, уыдон. Ацы аз бындуронӕй фӕндаггон службӕтӕ сцалцӕг кӕндзысты 30 уынджы. Куыстытӕн уал се мбис фесты, ӕдӕппӕтӕй фӕндӕгтӕ саив кӕнынӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 500 милуан сомы. Кӕцы уынгтӕ уал скалдтой сӕ хуыз, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы Максим Горькийы уынг сӕйрагдӕр уынгтӕй иуыл нымад у. Горӕты картӕйыл фӕзынд нудӕсӕм ӕнусы астӕу. Уал азмӕ баййӕфта бирӕ ивддзинӕдтӕ. Ӕртӕ къуырийы размӕ та дзы фӕндаггон службӕтӕ райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусын байдтам 31 июля мӕнӕ Горьковайы уынгыл. Мӕ йын фыццаджыдӕр систам йӕ зӕронд бордюр. Зӕронд бордюр скалдтам, сӕвӕрдтам ног бордюр, фӕндаг йӕхи скъахтам фрезайӕ, специальный техникӕ фреза, систам зӕронд асфальт, сӕвӕрдтам дзы выравнивающий слой, фыццаджы мӕнӕ йӕ хъавӕм рацӕуын верхний слоймӕ, асфальтмӕ дыккаг слоймӕ, кӕнӕм дзы тротуартӕ. Ацы уынгыл куыстытӕ хъуамӕ тагъд фӕуой. Ног ахуырадон азы райдианмӕ объект хъуамӕ эксплуатацийы радтой. Уый фӕстӕ рахиздзысты Бородинскийы ӕмӕ Фрунзейы уынгтӕм. Ныридӕгӕн дзы райдыдтой фӕндаджы былгӕрӕтты къӕйдуртӕ ивын. Фӕндаджы уӕлцъар баивыны фӕнд кӕнынц Ирыстойнаг уынджы ӕмӕ Пожарскийӕ Николаевы уынджы онг фӕндаджы хай. Чапаевы ӕмӕ Тельманы уынгты дӕр фӕндаг сӕ хӕрзтӕй нӕу. Бирӕ дзыхъхъытӕ дзы ис, уыдоны аххосӕй фӕндагыл цӕндтӕ дӕр фӕзыны. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндӕгты рацарӕзт цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ. Афӕдзы кӕрон сплан кӕнӕм ног аз цы фӕндӕгтӕ ремонт кӕндзыстӕм. Ацы аз дӕр боныхъӕд нӕ куыд бауагъта кусын, уӕд райдыдтам. Ну, ӕрдӕгӕй фылдӕр нӕ куысты уже конд ӕрцыдысты ӕмӕ ацы аз цы сплан скодтам, ацы азмӕ уыдон иууылдӕр кӕронмӕ конд ӕрцӕудзысты. Иу чысыл ма ӕмӕ Архонкӕмӕ фисӕнмӕ ввахс фӕндӕгтӕ дӕр цалцӕггонд фӕуыдзысты. Фӕндаджы дыууӕ километры хай фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Уый руаджы горӕтмӕ бацӕуӕнты фӕндагыл ӕнцондӕр цӕуӕн у. Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ма хӕстӕгдӕр фидӕны баивдзысты дыууын уынджы фӕндӕгтӕ. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.